Пурте хӗллепе сывпуллашнӑ ӗнтӗ, анчах та вӑл алӑ сулма васкамасть. Чӑваш Ен паян иртӗлне шурӑ тум тӑхӑннӑ. Шупашкарта, калӑпӑр, ҫут ҫанталӑк кавирӗн хулӑнӑшӗ 3 сантиметр таран. Юр ҫӗрӗпех ҫунӑ. Ҫулсене тасатма тӗп хулара 55 ятарлӑ техника тухнӑ. Чарӑну вырӑнӗсене, тротуарсене, ҫулсене тасатнӑ. 800 тонна яхӑн хӑйӑр хутӑшӗ сапнӑ. Ирхине тата 86 тимӗр ут тата 130 ӗҫчен ҫын хушӑннӑ. Юр ҫуни чылай ҫын валли кӗтменлӗх пулчӗ. Водительсем машина кустӑрмисене ҫуллахипе улӑштарнӑ. Ҫакӑ ҫул ҫинчи аварисен тӗп сӑлтавӗ пулчӗ. Тепри – ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха ӳстерни. Шупашкарти Гагарин урамӗнче икӗ ҫӑмӑл машина шӑпах та ҫакӑншӑн ҫапӑннӑ. Вӗсенчен пӗри умра пыракан машина ҫине кӗрсе каяс мар тесе хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайнӑ. Юр ҫума пуҫланӑ хыҫҫӑн Шупашкарта ҫеҫ 23 авари пулнӑ. Вӗсенче пӗр ҫын аманнӑ. Ҫанталӑк троллейбуссен ӗҫ-хӗлне те улшӑнусем кӗртрӗ. Вырӑн-вырӑнпа электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркеленчӗҫ. Юнкунран сывлӑш температури хӑпарӗ. Ҫапах та каҫсерен ҫулсем пӑрлакланас хӑрушлӑх пур. Юр эрнекун кӑна ирӗлсе пӗтессине пӗлтереҫҫӗ синоптиксем.